mazi uhobe noDyakalashe. Uhlala pho uDyakalashe. Uhlala nzulu. Engxenyeni ecam komthi. Uhobe uhlala phezulu emthini uhobe. Kwingqweji yakhe. Ngenye imini wavuka uDyakalashe. Wakhwaza phezulu. Hobe, uhleli nabani? Uhobe akhange amphendule. Wathi cwaka. Wathi uDyakalashe, hayi, kukho unyawo lwemfene apha. Hobe, wakhwaza phezulu. Hey, uhobe wathi, ewe Jackie. Tshena, kanti ukhona? Hobe, uhleli nabani pha phezulu? Hayi Jackie, ndihleli ndedwa. Watsho ke ngoku uhobe. Hey, akakholwanga kodwa ke ngoku uDyakalashe. Wamphendula uDyakalashe wathi, hobe, ndixelele nyani, uhleli nabani apho phezulu? Hayi Jackie, ndihleli nje nabantwana bam. Bangaphi abantwana bakho na Hobe? Wabuza ke ngoku uDyakalashe. Hayi, babili. Wamphendula. Hayi, uDyakalashe wacinga icebo. Hobe, ndinecebo. Ifundise abantwana bakho ukubhabha. Jackie, ukwazilani ukubhabha wena? Wabuza ke ngoku. Kaloku uDyakalashe babhabhe. Wathi uDyakalashe, kaloku ndazi izinto ezininzi utsho ngoku uDyakalashe eqala ngamaqhinga wakhe. Izinto ezininzi, ukwazi nokufundisa ukubhabha. Ebuza uHobe. uDyakalashe wathi, Hobe, ndiza kubafundisa ukubhabha abantwana bakho. Ephendula uHobe wathi, Jackie, asoze ndikunika amantshontsho am ukuze uwafundise ukubhabha. Soze, andicingi. Wathi uDyakalashe, Hobe, ndizokukhwela kuloo mthi ndize kuwe. UHobe, uDyakalashe akakwazi ukhwela imithi nje, kwaye awukwazi nokubhabha. Uzawufika njani apha? Hobe, ndizawukhwela kuloo mthi ndizowutya amantshontsho wakho kwaye nditye nawe. Waphose ukuze ndiwafundise ukubhabha. Kukhathazekile kakhulu uHobe. Uzoyithini na le nto? Wayicinga wathi ukulungile ke, kodwa ke Jackie, ndizokuphosela libe linye qha ulifundise ukubhabha ukuze ke ngoku ndikuthembe. Emva koko ndizokunika elesibini. Wathi uDyakalashe, kulungile Hobe, kulungile. Phosa nje libe linye intshontsho. Wathi ke ngoku Hobe, wathi wabhekela ngasecaleni wathi watyhala intshontsho lakhe lathi walibamba ngomlomo uDyakalashe. Walibeka phantsi. Wathi, Hobe, nali intshontsho lakho, kodwa andinokwazi ukulifundisa libe linye qha. Khawuze nelinye kaloku Hobe. Wathi Hobe, asoze Dyakalashe, andinokwazi. Ndizolitya ke ngoku eli ntshontsho lakho elilapha ke, ukuba ukuniki elo ntshontsho lakho. Heyi, ukhathazekile ngoku kakhulu. Uzoyithini na le nto? Intshontsho lakhe elinye lisezantsi, elinye liphezulu. Kuzonyanzeleka ukuba amthembe uDyakalashe. Wasondela ecaleni, watyhala intshontsho lakhe lesibini, lawo intshontsho. Walibamba ngomlomo ke ngoku, elesibini walibeka phantsi. uDyakalashe wathi, enkosi kakhulu Hobe, andilambe. Wathi wawatya wamabini amantshontsho aphela tu. Wakhala uDyakalashe uthe amantshontsho am. Wakhala Hobe, wakhala, yenza nale nto. Njeni wafika ukhola manzi. Wathi ukhola manzi.
Hobe. Ukhalela nina Hobe. Wathi ukukhola amanzi. Yo, uJackalash watyila amantshontsho am omabili. Zoyithini nalento? Wathi ukukhola amanzi. Khawundibalisele ke Hobe. uJackalash ufike njani apho kule ngqweji yakho ephezulu kangaka kodwa yena uphile emngxunyeni phantsi komhlaba? Wathi uHobe, kodwa uJackalash undithembise ukuba uzokufundisa amantshontsho am ukubhabha. Zoyithini nalento? Wathi ukhona amanzi. Oh, kanti wena Hobe usisidenge. Amaqhinga kajaki uJackalash akakwazi nokukhwela umnti nje, uzawufika njani apha kuwo? Akakwazi kwa ukubhabha. Hayi, kodwa wena Hobe usisidenge nyani. Elibali ntombi yam lisifundisa ukuba masingabathembi abantu bonke ebomini. Kunyanzeleka ukuba siqiniseka ngawo kuqala kuba kukho abantu abanamaqhinga abazawufuna ukusisokolisa, ukusimosha, ukusiqhatha. Phela ngantsomi.